So hi female lang ahin, female block lang ahin. Numei nga, dammo ho jong nute nga ahin. This is my mom. Lai hi nurse minal tahtah ho hi. Mercy Lunginkim jong ahi, chule nurse ho hi, ala la lal thei u, ima gim thei u hin, sela fel thei u. Chilang hi male ward ahi e. Male ward, chilang ahi, khami het jong um soso in. Chong bu ne tam. Ma ne ta. Nang jong hi u Chong le u Mang te jong ahung um in. Nang hi male ward ahi in. Chulanga OPD kivetsah ho hi uvin, chulanga hi. Tuni lha ban hi mi alhom in. Tuni lha danga chu mi dimset set ji ahi in. Tuni lha hi mi alhom pen in, jan lha kha vin lha ho chu 11:30, 12:30 lang chan chan mi avet. Gari dimset set ji hin tuni lha hi. Gari alhom dom in, anom dom in. PC Nursing Home kiti hin avah behseh in, reflection a chun akive thei ta hi in. Lang hi. Bu neo tam. La hung ba la nom mama jing in. Tuni lha chu kasei ma bang in mi alhom in anom diu in. Lha dang le mi dim jing jing hin, ta hi Manggolun jong hi security ana pang ahi in. Tuni lha mi alhom in a, na go. Na. Hung be be mi thei lai. Hung be be mi thei lai ha. Ta mi ching tan tin ya. Apha pha nan kiba ji la na. Jing ji ta. Masanga chu baron nga kivet ho jong. Masa pen langa hung jiu, ga i dum jiu, tu langa hung. Ha jo chu. Mi chi mi hu. Mi full val na khat vela hung chu, khom dan chu. Langa tu ha. Tu ha he ta mi full na. Alhom na. Alhom na. Jani khat vin la ho chu tam mong chu la. Dim ji. Ai chu hung be be na la hi la gari ta na. Hung be be kit na la hi in, chan chu. Hi chan chu na hiu tin. Okay, bye bye. Tang gari hung be be kit in.